Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Ijuru riratabara. Umurongo w'uno munsi tuwusanga muri Zaburi igice ca 34 ku murongo wa 19. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Naho zoba ingwara, naho bwoba ubukene, naho ryoba ihamwa, naho yoba amarushwa, ibyago, vyose Uhoraho abimukiza vyose, naho vyoba n'ivyaha mbere. Uyu munsi ukaba ugwaye, canke ugwaje, canke ubuze ico wambara, canke ubuze ico urya, canke uri mw'irinde ry'ikindi kibazo ico ari cyo cose, turakwibukije ko amarushwa y'umugororotsi naho yoba menshi ate, Uhoraho ayamukiza yose. Witege Imana muri ivyo bibazo urimwo, muri ubwo bukene urimwo, muri izo ngorane urimwo, muri ayo maganya, muri uko kugwaza iminsi yose. Witege Imana, Imana igiye kugutabara, Imana igiye kukugirira neza, kuko ataho yigeze ireka ngo umugororotsi wayo ngo asegerereze, canke uruvyaro rwiwe ngo rusegerereze. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Ayo marushwa kuba hari saka tabonetse. Ijambo ry'Imana rivuze ngo amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Wizigira Imana, wizera Imana, uyigororokere muri ivyo, ube intungane muri ivyo, ukora ivyo kugororoka, ntiwicire inzira. Imana igiye kugukiza byose. Uyu munsi ugwana intambara nziza, turabipfurije umunsi mwiza. Satani